Simpanan penuh. Bâjâ apa, Bos? Bâjâ apa, Bos? Iya. Kenapa? Saya masih miring. Masalah kalah miring, Mas Kari. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Halo, èngghi, Pak. Oh, dur. Bâjâ apa, Bos? Bâjâ apa, Bos? ennem yâ ocol kadâ'. Marè sè ennem bebas. Pakat, Ka. Oh, dur. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Bersama perawat andalan, Mas Satria, guys. Mon lambâ' ko' ghi' nyuting dâ' sèro perawat bocil lah. Mon satèya bânnè bocil, na'. Perawat bonang. Ngala' bârâ', Bu, ya. Ngala' di sebuah itu, Bu, ngala' tèmor jauh, ah. Bârâ', na'. Ka bârâ', Ji, ka bârâ', Ji. Dur. Kenapa saya masih miring? Mana kalah miring, makan. Dur. Nyaman, ya. Lama kita beli reko, tuh nyaman. Oh, dur.